nieuwe aflevering voor na Gongosa Boto Tide. Tide me awan bigi mam skise ke faesi masa Jan Afianko ja na onbekende. Awan man die loon to do om me woko zeker na se voor Bosikonde, maar niet alleen, want toen jullie kabaja en je vakbond wezen. Welkom masa Jan Afianko. Is aan die live taki una meka introductie toen si langa. Koko opodo kai gwa ni one thing. Amonya po, maar toen misi pisi no jaini. Sa de eerste reactie die kisi, want ik zei hallo membe, u voeren tanga strijd de afgelopen maanden. U kataki bijna jali sefi. En resultaat komen de eerste reactie we ta sama je knoru dat je amonyo po mana galantina lachen de derde bika belasten die de kotina sani fa sani de precies. So mi mse fin bali ala sama wan boom odi na amatea. Mi briti na a medium associé. Omdat een Tia kisa informasi kisa boskopune isabi sana santu mafia associé d'ici de la c'était fora de me que contact ami on da de sabtak mi dani bo palo ko ni pemi kangi mo finif dentro li mo itoli ataki tu tenansim fu a fetifu a monif de lantima ko tak mi be don af de pisi on dat mi de initialo en que fa be mata interview abe so ikabape mi de ne kontak Boskonde picking nam tampu bom dipi initial ou pe mi de ein walo antal bonde en ma o bostir mes donc os be me jaini directement mes donc os be de weta ki om dat ma walo de masande no bostir se de organisation de fak bonde sambe ou fait tout en temps a fait tout pe ou comme avec moitité ou confini a 25%. Es lantibo wangi 15 utaki kweti. O contampo baka ugi a ho bostir opdracht de mago ko baka ko fena 25%. Ma ai ni de miti tu u be so ides mama de meestal samai aliki of yesa de 1 year. Ata se de 1 year that u ado ja yentu elu betaken. That ina food moyo kisimoni moyo pai belasting. Omdat zij de belastingsysteem poesane hebben een belastingwet bij asani party gedeeltes. Die hebben verschillende schijven die man kan. En zolang je idee ik kies money more, na je gewoon wat aan schijf. Dus na dat type sa dus nu ja zo als schijf de olukupu fumchayen ja zo. Als schijf de Dema SOU taki Olukwe ya so goini sabdemba kagi ome koni kansuku asani na alase fum so you de look escape asani party verschillende schijven. De mola gisma de mosma de kismo weinig money de no ata escape mooie kisi mooie goini wata en escape verschil. Mo pai belasting. Escape verschil bigi. Ja. De te como to na tawan go na tawan na wa piki jombo e jombo dus na dat type sa enkele. Maar terwijl je suku even piki a vraag voor mij. Dus akantaki netto was maar go achteruit en een verhoging die ook is ja even sama go in wat aan schrijf. De gevallen die si voor zou be berekenen dat hè. En die zei na ano de mogelijk taki dens maar go achteruit. Kan de amoni na usai ke fai be wani ke fai be partise dia ja dat tip saluku ja so de skei for there eerste skei na 8% a tweede one na ejombo kabana 18 ja 10% verschil en na tawa go 28 na tawa go 38 en as skei de zodanig taki nu bijvoorbeeld if in pai ibe pai nu ja fu as skei fu 2000 ibe dena a procent. Ne ikisi no a kontak ikisi 2001 wan composition si bei. Na jombo ko tap 18% ka bana 18% yo pai. Ja. I versana dat na sam meka goso en de PD school maaks so met de school maaks abe pai belasting.
No, de No, pai. pai omdat die amonif den sacielo setina des maar gewoon behoorlijke stap. Ja. Waardoor nou ja, die paya belasting. En des maar die be kisi kan die be dena 8% schrijven. Door die kisa verhogen na ja, die jombo na 18%, waardoor na 18% je pai. Dus dat verschil dat me kisi amoni kan die bem kisu aan doen zo, isi akona si barke kisi. Hij go oma belasting schrijf zij go. Dat die bem leg mo bete uit de sama voor. Me taki u leke uit, maar natuurlijk sam tegi taki, den sama yesa de wanneer na mo. Apis de dia wanneer, waardoor dia yen to elu taken. Je verstaan toch? U taken de le taki, daarom me kisi elu kon na model. Taki fu beteken gewoon taki a 25% voor ook in tapi salaris na kopra posteka be omogi. Maar zoals je lopen een model taki bruteren we kan dat want taki alle de kosten aan de bem trek afview. We tellen bij moxina a 500 dan pas a 25% net tapu. Waardoor na lanti deko a pikin so fu adelgi kaba. Waardoor de agamoni sai bem pai 40% bro a como weinig. If na gewoon afroken bego 25% na mo o abibriteren. Na deze maar bij om opbouwen. Oké, want de tapisitorie voor fietsen snel. Terugwerkende kracht, ontdek dat je begint te klassen, maar dat je ook gewoon bezig jou mooi die. Dat na zo de obe piki den to se obe pik den to taki desma mus die piki soten. Voor se ka desan dat omdat die wo ko hasti. Na makkelijk om me kwam voor pe bakati o taki santem besabi, maar die taki tem besabi na lati waardoor we zoeken naar een model taki, we balanceren zodanig tak deze man kies de money na fasi, maar na toch une make inflatie bigi tumsi wan. If u teka la sani wan hap tumsi, dan a inflatie na de wenki mai speel in direct tapen. En a probleem zou abi eigenlijk met taki en dape toe, de ma be interview met taki. Fade u denki taki dia verhogen oko inflatie oko mita en taki na mo beta inflatie kon. Isab saide, amo visi i no fenda inflatie kon. Maar fum fende wa pikin so pe tok mi kan buy wansani mo na mo bete mo ke me afende noti na tok inflatie kon na me apoy buy noti. I portanto wante mi kisi disi no na pembe buy tu bele mi kan buy tu bele ngafu. Ma fu wa kisi next pa for oken sa obem kisi na tubele sa obe obai na obai mo na oko wa ngafu de na mo bete u venya pikin so ya na mbai tubele ngafu mo ke me afende noti na mpai bai wa bele ngafu des non go actere des na dati se alwe balancer tout tak fa inflation no bigitumsi taka moni sa ikisi na warda omdat de wenki man espela direct intapen. En abi next te maken na asan de zolang de mo money lolo direct de mai op de sani en a controle voor overheid no de. Hoe we controle dat. Maar aan de duidelijke vanaf ontding en binnen welk termijn van we verdeling. Ja, dus terugwerkende kracht dat de duidelijke basis CLOS en Sarema geordend vanaf in januari 2017. Nee, maar je bedoelt uitbetalingsperiode. Maar uitbetalingsperiode dat we kon uitzetten. Of na elk kwartaal we kiezen die moe, of nou in one het we kiezen, of 6 moe, we kiezen na daarna 6 moe, dat je kan werken uitzetten, dat de maar de bezig kan je, maar kon dat hij komt, dat hij een overeenkomst steken. Maar kritiek dat ik no luko falisang e BVR als het ook toe aba want terugwerkende kracht ja paite, dat vrouw bibi dat ik doe voor kom. Dat want taki uleki selo imsabi gwaunti alibina sabi imsa faye gwaunti en uselo usabi gwaunti ade tama de gwaunti de ta fa bondela si even a fait dat ya mena ke na kinexa na ifende dus osan ma usabi strategie usabi u system for ewo wadoro ne luku falis udatu saptaki to deal a deal dat u ne gona bedreiken u ne gona sanwe pu be futak makandina o losen op en meestal ataki makandina ina mek feanti isabi to ku de sama tu taki makande ke fawe taki mo taki ataka batu ko moto la fu se ke wana yo mek teme o beli tak ba
Gil papa sani fumba yo take ye me se kan e yo meke mo tu se kan no me nga ma de bu ma se kan ma tem ko na qualité o sani aso na tem belité lu kwate on a sa ma de bel mi a dat na stratégie ku se yalo e pour ber so fi mo ko la in o fele ko kayen taki ma kandi ta ko uploaden ko wa do de mai reserve rendu se ka tu taki na di mu de ma ku de se ka tak na di après ce que pare ma be des ma be tak tak wa ki sa foro ke di de lu kuno na de tabde salades a waka ke fa de be wani ma de kitchen dus na net so fa be tak fa tu ke a wa kitchen ja van bondsman ik denk dat je er weer recht op 25 die is lu kuno dat sana sane dat met him sa fa e bounty if you go ne mianga ide bu mianga ina wa orga mianga ya bala kala de fa organisasi na wa ne igwanti di ki chaka bane itaki na igimi ames do lu ku na na to bi na ki sane mate mi ogwanti to mi na ogito dus na de na leti fu action afaya fa be wande be sukufu de wanto aso se sukufu wan dus you know kan kon eise tapu dof mi dat is de eise eigenlijk de moto ina her systeem voor ambtenarij de teki taki de no den fi so moro wa do san wiki sinunu anai kelde giden ai kelde gi skoutu ai kelde gi douane ai kelde gi ala de ambtenaren bal voor leer karakter dat na safali safe go suku afa be wanyen bika besataki uenke umay fusele wa strategy aluku be luku saido e dia ka badu tia ka balo ta so wani na wose ka do futa fasi ma du fuju se ka waka en di asitaki abunu na eisa no taka sa ino kom dati be me ko wet ka ba overeenkomstaki ikomota en difiso wado sa odu no na ikadegi dat na sane okay maar man sukuma evenredig hè dus if je de eerlijk dat is heel leuk dat je eigenlijk altijd dat je meki uo ko samen meko onderhandel ki ala lanti man ino kan kisi kaba na iwani kisi baka dus na di kisi ne poste ta wa fende tu ne no du fende kom piki so enke you ne fende taki na fende baka benne iwa wanya okay we sluiten deel voor vakbond gebeuren af. We denken dat je duidelijk is, maar vooral deze madia belasting naki. Maar ook dat je pikiso abad 10 oktober ja man die daar in verschillende bestuurresorten ini hebben trouwens ja busikonde piking ook toe. Fijn luku tegen 10 oktober aan. If me kan sluiten dat after kiselu wat betreft belasting nou asani sang de abide anda taki anaki bitumsi ma puse kain wandi naule ma abia anda dus mi ataki ya fu de taki ye belasting sanyo se kabikana wawet ma abia anda kwel fu wo koneta pu den tem fu kan fe no applausing en voor contact voor atuido ja werkelijk mi de vanaf begin voor 10 oktober orga aini omdat dat aan dat begin kan te zeggen niet kan te kan juga beda iko na pomata puna verband met malaria campagne ambiti meneer dati le ato manda fina so san begin kelek de gama gason ati demo dat oké me ondersteunen na dagi eerste money maar de 50 graag dat je horen die additie nou buscondes en am denk ja san ja bevegete maar me ko gide gawa respect en eerste wat be horen hier konde dus vanaf bigi media ini en nou kwalijk boensani omdat san we fegete ta de gawa fu fika guto de gawa fu fika furu gu en de gawa fu fika furu gu en a feti di de feti no go de wa makkelijk feti denk ik voor moto abusi ka foto ya so son de wansa no bikate lon ka bay fin de kansilo wegwe ne apo ichai noti asa even de moment de kan dia wa kamisa wa be de funa buku de be na ada ti olongwe na fu de mam go first de fu make moiti organiser dem baka fu kon make moiti nga de se de safi na no wa makkelijk sane en de gawa fu chai gu wat tu vrijheid hè. Zij de mafika gu want de na individuele vrijheid.
dat we antaki ufi en ke buskonde piking. En meestal we onderschatten hè. Sana fi san de gawan giwi bika en bereken na verschil aan foto. Una 67 ka eerste vrede betekent kabapi ufi. Foto ja zo in juli 1863. Na 100 jaar bij de fiete, de tawa bij de tabala voor ja bij safwete. Na je kan berekenen op belangrijk afi dat idee. Dat we vegen te dat taki ufaude ya una fi man picking. Dat we precies aan onto altijd voor giden gawan voor respecting. En dat tweede wana a culturele vrijheid, a cultuur dat ook kan op de winter aan voor de obias aan voor het dat ook kan behouden, c'est tout eigen bestuurssysteem. Ja, pe omdat u ontwikkeld is en ook consabi zo men deze, omdat na bereken na 200 jaar lang al die na bussen zonder dat toch ook veel 5. En hoeveel get de meeste des foto's maar ja zo den bala voor de befika zo ja be mak du cultuur. Waardoor ala de boom voor sani den la sigwe. Maar ube aba vrijheid voor sani en na derde one sa de gawa voor fika na economische vrijheid. Tak u se beka ontwikkel u suku sang u kan libi fe na bos konde. U konsani kasaba u konsabi form meken taki op meke kwa baka kasaba. Isabi tok ala den sani bandi alisi hegro alisi pour ser 5 and no picking sani fi ko motivation de wan san go na toki mo libi. Na ik kan bereken standing gaan voor ontwikkel aten dat die toch voor beka ser 5 sang die de bijna relasi a kakiti anga denki anga san den dat om dat toe te kon hita libi pe boom mana toki am vege te sayabi en dat is sani en uit den die sani aso den die vrijheden hoe ontwikkel waarde ja hoe ontwikkel formu libi want de belangrijk wana respecti want den ta wana na wo koma kandi isabito wo kotanga lobi usefi a descendati na de waarde sa de gawa fu broederschap dem si ya babala en ke fa de gawa be libi fosi to su usefi na usu gonga pef na fa we wala wa bala is die eerlijkheid isabito bescheidenheid na descendati na wa maron enkele to eta ko formaron. Daarom ben ik met taki to taki. Even na bi de waarde disi na ya na ekte maron. Wa ekte maron na disi ya na wa maron. Te wa kai koi trots ye sitake ye o maninge konde. No fa mai wa ka kwa we empange ai do e ko sitake o man. A ele kala so ma respect gen fa wa kai ko. Manunu ya so ide ten da ke te luku. A bena teresi taki yo amaro yo ambuskonde essa ma pape na bena de bigi luku taka fuma ko ya. Isi dus dat na den sani enkele sang e poli asan enkele ma maron wa ekte maron na respecti to mitu se fu balio de. Isabia sama im luku te go an konde ala sama e balio di mante o fai go. E vi waka pasa ya takanga de abia ga ningeso a kweki. Dat na de waarde voor Amarons enkele zijn meke de Amaron. Stichting 10 oktober, alayali asoe poti de thema, sana thema di wabia idea yali ya. Wo thema ti de na wo koti de di wan bete tama. So tu oko de fuduso. Ala so tu oko de ke fa idea so nationalistic. No a gampi si fa oko fu chai adenki fu ontwikkeling. Kom because mi abia denki wan bu denki en ka fa de aso fam taki de san yana ina abia media fu taki na you wan sabi san de mo taki u Japan da si taki o bali basha tenga panda si se no abde bali basha wal ma de bela la sama fu kan san this no a piece wo ko to a media I need den things sai kon yaso fawo a media kan influence a ontwikkeling fu maron in a positive sense. Dat nog de mo belangrijk zonder aan media bijna na alasan fidede is heel belangrijk aan media in attenditie voor suku news voor een boom sanide voor potjen kwado is abito voor een negatief sanide to takken ke famude is heel belangrijk aan media we bereken takken economische ontwikkeling voor dwangen a potentie die na binnenland. Maar voor het dwangen enkele telu kuno no me kilo go to uo kwanda kabanga sane. Na telu kwa te gwa den door ponga de sani na yesitaki na bena go gwa tere.
isabi to wanta san fo do na khosonte fo do na sport dati sitaki depuis qu'il faut aller de fois quanti go tap université je sitaka ala si de ma fo stimuler taki akan so do taki afales ade tumsi wan belangrijk san fo do na criminalité on do de busconde sama bena la diti sani na busconde sama san metai de mataki yam de kitaki na atasa ma wa go fo ko fu mana be fu mana famille pa wo do ngen pa yo bigilu ko en yo suini du fi pikinde du yo ya tapen de pemiswi ya tapen gogo pa wo bigidu anga dat wanda da pe bigin e fa piki fi du ansani bigi balen Ivorta, ma nunu ya de que modo an pique ko welde ka go isa ko nga o metenti monya usu ya sa pe afende ya o ya pique fumie dai Ivorta to de datna densani sa umusluko inaten pour on doit que la économie ou en belangre pistu de ta ko fora courant direct pa wo douangen ou kan fini de letifu nu fu ou kan boig mo fawe en dat nou aan discussiepunt apart baka courant direct sai ho in enkele want we ta ko for courant direct mana sana courant direct bon purus maxi den samane busconde sama interview do else sai sabe for courant direct sai courant direct dem teken wali is one interview wakala se e yo sita ko sabe next thing adinawe yani na maweta ken what is courant direct enkele aí busi na fuwi sama makta ki demon fofu na makandi umudwen dem descend jaundo do ti sama abiden descend dat mwere ko sana status food dem fu de a traditionnel ka sa descend dat mwere ko a courant direct sa wabi sa wani e se tu etela o collectief recht e besta in a wetgeving wanda no de asan sa wabi na courant na ekondom ya fa mu douangen wa def dati mu kona mu de wanda di woki sa benra na wa collectif rek fa mu douangen de sa descend dati ne na wo ko ti de ti don bigin pour la ka base fu ka bembete ta ma fu no bigiti de fu se ka una obere kenta ma uno wani bakati ali na ojombo na mtakitaki be fo be fa de abe sek na dori are opbo en no obo opwete na no awi no wani jombo bakati ali na ya do noti ange mozo na iwani abiwan kasteel. En nou leuk. Is om toe bijzondere pijlers die moeten leveren een bijdrage naar Awoko, Fucha, Beteta Mame, je kijkt politiek, aboe significain. Aboe significain. Zijde. Aboe significain. Dus op zijde. Politiek na wafuding mo belangrijk voor. Maar mfustan denke no no ataki ta ko bus kondesa ma ogote ke politique mo wasa sa politique ne me kan fikan me ko gole li baka sa politique na o du ko sa wedu one de belangrijk san waarde fu amaron na wo ko makandi dat tide den bigi wanti de we gafata ki fi ma we na ki botu we sani awo ko de wo ko makandi de manière que individuel de le kwa busi ma di de kwanda ne de force amene de wo ko makandi me ka de bare ka bigi resultat de mo apoio wo ko makandi ya no ab de mo gan problème c'est un problème volgens de manière chay de se vient kamaron dat na problème wan so isana de wa de sa wa maron de puis woli na la de san ya sa wa hectare bus konde sama na o musu wo ko makandi to tak yo de manai ni attack taki de mabi modele te sa de lo sen op ne meke de taki bus konde sanya bigite na poiseka date wap de rikal fuden taki sanya bigite na poiseka ma wa chayo se ven ke maron om dat we lukuta belang amoni konte ke over ami te ko over a de wimon dat nou ap de mo belangrijk san asanya de wimon want te weta ku for wi na am lu kwa yuwan im lu kuna akurup san adul kurup sai iwani bare ko san gidora politique pe adul kurup be fo be te seta ko mo komba kandina o disto apeta ko pe am idea som na isani dat wan taki no de fa adul kurup afi se fi de
Je verstaan? En if we allemaal die de leid ik festiman, mitaki sa samtaki, daar fian koi taki, a binnenland na politieke leider het. A binnenland heb partijvoorzitters. Want politieke leider moest maar go boven alle problemen uit naar Fuseka en Wisifabi. Je verstaan? Dus dat naast aan dus zolang we jou want jou zeven keer echt de bus konde sama, au los op maar zolang wij jou zeven zo dat want taki na ta denk je ja de man die de fest maide, ja de naast aan fuye epi. Ik NGO, ik organisatie Stichting 10 oktober 1760. Los voor thema ronddag we organiseren verschillende activiteiten, dan voor MBAD of voor soja cultuur of naar lezen, maken ze maar bewust. Sang we pakken ze voor doel voor sidon taki zijn yang galant je niet kai gezondheid, kai economische sector, kai criminaliteit. Alla de sande na sanje comfort aan nieuwe binnenland. Van denk ik voor sidon echt voor werk zijn niet uit aan galant. Bijvoorbeeld laatst nog weer minister voor natuurlijke hulpbronnen die etakia pamaka gebied deskalia mag go ook, maar no amoni de begina dorpskas jamu gemo de muchaine kwa galanti. Fa we luku tegenover de sande. Leki Stichting 10 oktober ube abi bepaalde doelstellingen. Want de eerste doelstelling de taki dat want ik de san zou bewaren taki na fugi bekendheid na die hoe dat der maar ons taki de gaan voor ben met moeite zijn te weten taki gaan voor na fugi bus kon de organisatie samen maka wai pa maka kuinti aluku fugi bekendheid voor alles maar musgi awaderen voor sabi se fitako ke mina wa maron en de gaan voor bele voor wan bijdrage en dat lukt. Want al lukt zodanig dat je hostel tapen door aan la soort tekenslagen en agents, maar een stabiel groep, met dat je een echte maron groep, dan hol je door dat na stichting groep, dat je go door aan la teken, doorzetten wo, maar kan die, zomaar no be wan ala de wakago ya fika wan piki groep na mo feti to ofendia de. En dat be de wan mail part dat je bus kondesa maar kisa erkennen dat je wabi wan nationale dan. En want dit doelstelling de taki kwadono. En mi denki aini ayalia gomiti ayalanda au kwado ekleki stichting 10 oktober vandaar dat die u versterken organisatie. U abiwan media team aan de leiding voor Simone Awana sang u hori bezig voor berekte informatie alasani. U betrekt mevrouw Fidelia Galombey sang o behandelen voor vrouwenorganisatie internationale betrekkingen. We tekenen pada André Moses Nuki, ak motan die lang kom bakau taki planning, documentatie en informatie. Je verstaan? En at de base kan we nu ba fu wan lezen tapu 6 oktober CBU en loop hij staat na ons huis naar Wagenwegstraat. En hij lezen dat ik over de naam Marons hun economische ontwikkeling van 67 tot heden. Pluis alles aan uit. Pluis alles aan uit. En alles maar de welkom voor Gogi denk je aan discussie of dit to panelleden of dit to omdat hij want zijn zij spelen toe hier taki de je want aan into Afro-Surinamers binnenland. Terwijl amoga kruet taki over Marons. Omdat Marons de internationaal ken, au plus ala desan dat toe. A economische ontwikkeling dat nou aan deel vindt toe. Onze wego, effortan atakwa moitoli taki ofota in officieuze cirkel zou de wan du bus kondesa maar de in wan cirkel de dailon toe. Wan doorbreken fu, chamoro sanikon. Omdat sang moest passen, sometimes maar we tanta passen, jou politieke voor Gwanjuka bijvoorbeeld, nee, janga kula bote Gwanjuka, maar no, de boya 200 pika de maar doorbreken transportbarrière kabata kon de moro. Waardoor na ekwonsani interessant voor de media, lekker voor deso, na deskundige, na niet deskundige voor taki voor discussie kan fusani uit asandati. Nou, of je nu aan dit denkt over de economische ontwikkeling aan het zijn, die zou moeten.
En hoe de ayari saiko wani organiseer een landbouwconferentie toe. En hoe de bezig voor schrijfrapport, de deskundige koje voor schrijfrapport en we vinden we zoeken fondsen naar lassen. Een landbouwconferentie, want we boos konden eigenlijk naar landbouwers zijn. Maar wat we doen naar landbouw voor we kan vinden economische waarde eruit. Voor de industrie die bala voor we doen landbouw de economische waarde de kiezen eruit. Voor kan ontwikkelen zeven. En we organiseren ons aan het onze wego. Voor bepaalde richting eigenlijk hoe maar ons zou moeten doen eigenlijk voor kwafesi. Na alle de thema's zou potida, alle de onderdelen dat ook bij volle gezondheid is. Dus na alle man de voetaki, voor me gewoon dijbroek, voor me gewoon planning taki. Die zo moet doen, me kon lukken de fouten, me kon lukken corrigeren en hoe verder. Is heel belangrijk en wat belangrijk zijn hoe abina aini ayari jatu. Wan tafesi hè dat na amatoneti dat die op de 9 oktober en amatoneti die zo horen na het webcentrum omdat ze naar zijn in bus konde sama una no apesha foto wa neutra apesha la te yogo ya sama apesha ya di pasa bena de lo baka juba fia ma juna apesi ibo santo na wani wan kwa pe madina apesi na se mo wani giri pia da ti yogo de se ali a bep centre ma u de be se ka su kwando apesi tu na matoneti anga wadu wan kumati petu na abi ola trop 3 de fase ke doti ale ke bena cosmos dat na fu asfer maar amato neti wan tiaring wan ta dimensie to lek 10 oktober wan dat na vertel kunst fu bus konde sama te neti bakan na tu be japan das na la de pike kona de li pe mato de li anaisi to li penali fens forale dus wani gen wan trap de mensen taki wani gi vanuit as kifoko na mevrouw Fidelia Galmo die trainen enkele na bus konde pikin fu a physique deel van cultuur fu dat no lasigwe want ay lasigwe aksu wan pikin no fa sabi gi wan mato asabi when fu ana isitoli takina dilitin daiting asabi importante to el desan datina na wan physique van cultuur fu no pe u kan ge wan economische waarde to omdat die den talent zijn dat peka ontwikkel got op dat niveau presenke fa de talenten so den boy sai pe pouco fui demanda no adu staka kunst de no takim keren got op aan niveau onder bakale de na den sandati dus na woensdag lon Martin oktober usab de normal dat we wata kombe na 20 oktober dana we gona polo wakak mota 20 oktober ga parlementaire en toen was parlementaire dat we nou abile gestichting 10 oktober samen met mevrouw Fidelia want daar kliniek dat we bakken dat die de kan pangi kia omdat die alles maar wie pangi maar ja sabi sana betekenis van pangi en fijn moet dia pangi a pangi enkele kan die am tia beondo ya kan die am tia so wa ma fidegi want la dejo la fute taki tia pangi wan fasi na wisi na baka tike na tokte waka isi na ala desanda ti fay mutia ajemba kosi wanta ala dia betekene seite wan fasi na wawenke gi wan samate ane so de ala desanda ti wan clinic ogi a parlementaire fu des mapito en dat ja 10 oktober se bin parlementaire de na kan go de to make de lady ke ajemba fi abete mona imo so sabi des fu de sandati na ek den kenne se wan fu sa elas gwesan we 16 oktober wan wo ko tapen ta ku behouden en ontwikkelen mo fa gen wan economische waarde en de bal fu wan culturele waarde wan economische waarde want dan apangi ikan do furu so dus na dat na zijn en one de laatste was sabi dat na 24 november dat na historische boek tak we kan dat na foto die we van madame of dat af den gaan wan diabetes pede mabe kon swaki wa di bede nya botona na pede be pude to wata bikai na bi warda to ede na wado na we go gido wa hi to wan bo mi ki giden de disabe on me arwe den kabak giden ga wan de wan respect to food diabetes so taki wa fegete den en yari atu abi internationale gasten omdat nasa na wa marons de
Maar ons deel me konde denk Trinidad, Jamaica sefi abi wan gama nu na den desma fu de be Congo pocha gama ma dapi na o magama. Ya abi den sma na Colombia tu na ensena ya lia so abi dif den maar ons dat is ook om. En door de vanaf 8 oktober in sana. En desma dat die voor een kisani mevrouw Fidelia de aantrekker voor asani. En via dat die wani guado se tu fu meke kennis fu sabi usefi. En voor internationale contacten en zo middelen dat je kan doen, dat zou moeten doen. Maar het is een hele hap, maar na 10 oktober ja, die zei kom, nou hoe denk je dat je criminaliteit is en dat we er een plan uit doen. Voor we moeten denken samen, nou wie we maken, we werken uit naar samen, voor jaren kota pa ons hebben, samen met allemaal potentieel die voor we moeten doen, voor jaren correctie doen. Maar bij niet alle decennia, aan media, mati NASA je belangrijk die kan je zitten altijd je zoek op in hij waktu bersama kwa ino men dat die belangrijk if je waka go na je vindt info mo en ka sama kwa you en je waka en je zit aquí aigo mana datina udenki ini alasani en unabi akoni sai hoeveel stekten dus alasama die wali voor een bijdrage we kan je voor de van België gegeven moment dat bij een koeien puur en je moet je nog dat want dat je moet naar president dus ja die zoeken asama die abia kennis voor doen omdat die unabi alle kennis in zich dus toen zijn die gegeven moment dat je ziet hoe bel sama ik heb al weet dat voor schrijven projecten ja wat zie je maar aan deskundigen die hebben wel juiste atina nee maar aan dat die voor je hebt because om mij koeien ja zijn naar het bedoelingen maar unamoni obigi potiga district in October na moni ale ya pa ma anyway na za de make it so big when afi api di de bo angu money for the do na money so pape so dat taki gantanya wa hele hap inderdaad zei die maar natuurlijk onderweg go met die verschillende activiteiten denk ik vanuit de organisatie go we make afspraken heel verschillende sama die kijken om die fini informatie. Maar op die daarvoor zie en alla fasi succes en ja pisi voor die we doen. Ja, dus en we zeggen en we want you want door en we hebben een e-mailadres toe. Dat na gewoon kwijt vast en elkaar stikt in 10 oktober 67. Dus het maar die suggesties. En mail ons aan kon je dat doen. Of kan ik je telefoonnummer niet? We hebben nog mijn nummer daar, zo ja, bijvoorbeeld mevrouw Fidelia Galon, ja, ik kan bellen toe op 9771194. Doe me naar 7117751. Dus altijd die kan bereiken nu. En we werken tapu Sunday. En maar vooral suggesties, naar ideeën, belangrijke want dat je aan de meer tak was aan buiten, make de tijd tak make daar via een kooi tak je santali staf als je amelele na me sabita talis tak en ta fasi. Unego het voor unai vele kritiek, belangrijk. Precies, nee, ja. Zo, dat betekent massa Jan Afianko, je weet dat en ja eerste blok aba verhoging die de lantiman kiesi, aki uitleg piki zo, dat die soms maar die kiesi verhogen ja, dat wat ik krijg trap, ik ga wat atri, neem ik abelasting fee mogen, maar uiteraard die verhoging dat die behouden, want piki sani moet zo vinden. En ook toe, utaki aba 10 oktober, taki aba piki so sani aba ontwikkeling voor wie ik even. Maar verschillende activiteiten de, natuurlijk dan ook qua 4 man TV, je kiest precies pedesande, fadesande en sang de fukom. We sluiten naar Gongo Saboto afete. Bika esi de een spoedpersconferentie massaal wel gevalis beleg. Een belegging omdat minister Lilian Verrier voor onderwijs, wetenschap en cultuur taki na a Sana Radio Stichting dat die massa valis toucheer wan pisimoni eke wiskunde leraar na email. En dan kan je effectief dat wat aki ano meke de jude ano giles maar poti de juja pampila en a kisha money. Massa valis beleg een persconferentie. Saataki.